Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'atulan utawi kang kaping 4 iku la tajma'u aja ngumpulake sira minal ilmi saking ilmu ma ing ilmu la yang fa'u kang ora manfaati apa maka ing sira. Kala dawu sapa rajulun lanang li Abi Hurairah ta maring Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ini sak temene ingsun iku uridu ngarepaken sapa ingsun an ata'allama ing yen to belajar sapa ingsun al ilma ing ilmu. Akan tetapi wa akhafulan wedi sapa ingsun an udayya yen to niyak-niyakaken sapa ingsun ing ilmu. Faqala mongko dawuh sapa Abu Hurairah kafa bitarki kalil ilmi idoatan. Kafa wis nyukupi bitarkika kelawan apa bitarkika kelawan oleh tinggal sira lil ilmi maring ilmu apan idoatan oleh niyak-niyakake. Waqala dawuh sapa al Imam Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, ma min makayidi syaitan iku setengah sangka pangreka dayane setan tarkul amali utai tinggal amal khaufan kana wedi min ayakula saking yen to ngucap sapa anasun menungso innahu sak temene wong iku lamurain yakti wong kang pamer. Li'anna tadhhiral amali krana sak temene nyucikaken amal min nazghatis syaitan saking napa nggih godaane syaitan bil kulliyati lan sekabehane iku mu'tazirun angel. Kalau waqafna mongko lamun kandhek sapa ingsun al ibadah kang ibadah halal kamal sempurna li ta'azzuril istighal kana angel ketungkul bisa lan suci minal ibadati sawu ibadah. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono ta'azzur iku yujibu nekaaken apa ta'azzur al juta latae nganggur alantikan dia te buta iku aksor ngerti syaitan luweh katok-katoke sedane setan. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah.
pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pagi yang penuh rahmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berkenan untuk mempertemukan kita kembali dalam kajian kitab Nashaikhul Ibad pada waktu dan gelombang yang sama, yaitu pada majelis taklim zikir sholawat Ariyah, yang tentunya ini semua adalah fadl atau anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sehingga Allah telah memampukan kita semua untuk bisa hadir di aula zikir sholawat dalam rangka buka mata, buka telinga, buka hati, dalam rangka mendengarkan kajian-kajian ilmu agami yang mudah-mudahan mampu untuk menghantarkan kita semua untuk berlomba-lomba menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dirahmati Allah, kita masih ada pada makalah yang ke-23 yang diriwayatkan dari Abdullah bin Mubarak, yang beliau mengatakan bahwa annahu qala inna rajulan hakiman jamala hadis, ada laki-laki ahli hikmah itu mengumpulkan kurang lebih dari 40.000 hadis. Saya kini Indonesia nang apal 1000 hadis nonton pun kondang. Dan ini apal hadis 40.000 hadis. Ada orang yang hafal 2.000 hadis, 3.000 hadis saja sudah bisa mengatakan bahwa ini hadis palsu, ini tidak ada hadisnya. Padahal dia hanya hafal sekitar 2 atau 3.000 saja. Itu sudah mulai orang-orang yang mengatakan bahwa hadis yang ditulis dalam kitab Durratun Nasihin katanya hadis palsu. Padahal dia baru hafal 2.000 hadis. Padahal hadis yang Nabi itu miliaran, triliunan bahkan. Tapi enak ngapal 2.000 ngono ngomongno niku lho hadis di hadis asli saya tidak bisa temukan. Di hadis palsu aja tidak ditemukan, temukan bohong. Kalau ditulis dalam kitab itu ya tidak ada hadis palsu. Ya. Tapi karena sudah merasa hafal 2.000 hadis saja sudah berani mengatakan bahwa apa yang tidak dihafal itu dikatakan palsu. Dan itu zaman ngobrol saya wah pikiri. Yang mereka mengetahui rajul hakiman ini memilih dari beberapa hafalan hadisnya, yaitu 40.000. Kemudian disaring tinggal cara sing 4.000, disaring malih tinggal 400, saring malih tinggal 40, disaring malih tinggal 4 yang menjadi dasar dalam kehidupan seseorang ini. Jadi meres hadis sampai samonten itu ternyata intine sajane ya mek 4 perkara itu. Yang 3 sudah kita sampaikan dengan begitu panjang kali lebar. Sekarang kita masuk pada hadis yang keempat yang dipilih oleh Ba'dul Hukama ini. Apa yang dia pilih? La tajma'u minal ilmi ma la yanfa'u. Janganlah kau mengumpulkan ilmu yang ilmu itu tidak manfaat. Itu sudah harga mati itu. Selama itu ilmu itu tidak manfaat, maka jangan kamu kumpulin. Artinya jangan kamu mengumpulkan ilmu yang tidak ada manfaatnya. Buat apa kita ngumpulin ilmu namun tidak ada manfaatnya? Nah, sehingga banyak orang yang salah paham. Karena yang muni aku gak melok ngaji terus ngelakoni malah piye aku. Nonton itu malah elek dimanfaat maksud. Ketika kita seseorang sudah tahu bahwa aku rawani golek nganggo rawani melok ngaji, saya tidak berani ikut ngaji daripada saya tidak menjalani, tentunya kalau dia itu memang waras yang punya pemikiran seperti itu, pasti ada etikat dalam setiap mencari ilmu untuk menjalankan ilmu. Mesti nih. Tapi lah enak wong itu sebagai untuk alasan
Walau aku ngerasa-rasa mbak gelek ngelmu pengajian ini malah akan ngelmu rasa ngelakoni malah rapenak ndak aku rasa ngaji-ngajian wis timbang ngaji terus ngelakoni menambah dosa ngoten-ngoten niku pemanggih sing salah. Ketika orang punya pemanggih yang seperti itu, punya penemu seperti itu, tentunya malah giat ngaji dan giat untuk menjalankan isi daripada kajian itu. Dan jadi hadisnya la tajma'u, janganlah kau mengumpulkan ilmu yang ilmu itu tidak ada manfaatnya. Memang betul tidak ada manfaatnya, buat apa dikumpulin. Namun di kita ada manfaat, di orang lain ada manfaat juga bisa. Qala radhiyallahu, ada seorang yang bertemu dengan Abi Hurairah mengatakan begini, Pak Hurairah, ini uridu an ta'allama ilma wa akhafu an udayyahu. Kula iki jane kepengin lho Pak Abu Hurairah golek ilmu, tapi kula niki malah wedi lek sampe ra iso nglakoni ilmu sing tak golek. Matur datang Abu Hurairah. Kemudian apa kata Abu Hurairah ketika ada laki-laki yang bilang, Pak Abu Hurairah, kula jane pengen ngaji lho. Tapi ben dino ngaji aku rasa kenyangi malah bubrah aku dituntut Gusti Allah di sana kono. Sehingga saya tidak berani ikut ngaji, takut saya menyia-nyiakan ilmu katanya. Sehingga apa yang disampaikan oleh Abu Hurairah, kafa buta kira ini itu apa? Lulu kok ngono? Justru penia-niaan ilmu itu. Justru lek mun niyak-niyakno ilmu kuwi ya lek mun ninggalne golek ilmu kuwi iki jenenge nyak-nyakno ilmu. Orang itu ya, kalau sudah dapat kajian dan kajian itu masuk dalam hatinya, pasti orang-orang yang ngaji masuk ning gone atine punya etikat yang luar biasa. Punya etikat yang luar biasa untuk memanfaatkan ilmu itu luar biasa. Tapi kalau orang sudah dikatakan aku sudah belajar ilmu, itu alasan aja saja nih. Ya mbak, melok ngaji mbak, ngerti bagian nyapa mbak, tambah-tambah ilmu. Malah yuk, aku bisa ngaji malah susah yuk lho. Nyapa susah. Lah piye ora susah wong iso nyanyi. Ora iso nyanyi padha karo malah nambahi dosa, aku malah menyanyiakan ilmu. Nah, dari mana wilayah itu justru penemu yang salah. Ketika seseorang itu punya penemu yang seperti itu, tentunya ketika dia justru mengejar tambahan ilmu, maka dia akan mengejar peluang untuk mendapatkan ibadah dengan sebaik-baik. Karena ibadah itu bersumber dari ilmu. Lalu sumber dari ilmu ya dalam ibadah, kudune ngene pun beda. Lek ana wong kok pengen golek ilmu, ngerti lek mesti lek rasa nglakoni, otomatis dia akan mencari, karena mencari ilmu itu wajib, akan ikhtiar semaksimal mungkin. Dene wis ikhtiar karo iso nyanyi ya Allah alam ngono mestine. Jadi mulai berkali-kali saya matur bahwa banyak seseorang beralasan untuk tidak ibadah niku banyak. Banyak orang menghindari ibadah dengan banyaknya alasan itu kata. Sehingga hal ini yang akan membawa seseorang justru malah menyia-nyiakan ilmu ketika dia meninggalkan dalam mencari ilmu, takut orang soalnya. Maka sering saya sampaikan di zaman Rasulullah, amal lebih baik daripada ilmu. Berarti kita punya dasar amalan kita yaitu Nabi Muhammad pada waktu itu para sahabat kan ora butuh ilmu, Nabi ngakoni apa nderek, Nabi nyanyi apa nderek, ngoten niku kok. Dan itu juga menjadi sebab seseorang untuk bisa mendapatkan ilmu. Di zaman Nabi kan ngerti kapan apa Nabi nglampahi napa, sahabat nyanyi. Niku ngamal lebih baik daripada ilmu pada zaman dulu. Tapi zaman sekarang ilmu lebih baik daripada amal. Sampai sering kula contohkan dengan jenengan niku nggih. Jenengan ngomong
al ilmu bila amalan kasajarati bila tamrin kok itu bener. Tapi paling tidak lek nang ceritane kan tetap diambil manfaat nek raketan nggih kayu bakar kan tetap bisa beri manfaat orang. Yang penting sampean duwe ilmu, zaman akhir kudu duwe ilmu perkara lakoni wallahu alam deduanya Allah. Muga-muga Allah nulungi saged nglampahi napa sing jenengan mangertosi. Ono aja urung-urung wis negati Gusti Allah dhisik aku wedi lek golek ilmu. Aku wedi mela on air daripada mela on air kira sama lakoni ya malah alah ra karo-karoan ndak aku ndak. Ya itu kan orang-orang yang salah, aku dianggap bener. Maka Abu Hurairah mengatakan kafa bitarkika idoatan. Cukup dengan meninggalkanmu tolabul ilmu itulah yang dinamakan kamu menyia-nyiakan ilmu. Orang kok golek ilmu terus dinianya mbok. Justru kamu dalam meninggalkan ilmu itulah yang dikatakan menyia-nyiakan ilmu. Liman sifat hilang kafa bitarki kalil ilmi ibaatan qala al imam Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu man min makaidi syaitan setengah sangka pangribune setan tarkul ilmi atau tinggal ilmi khaufan krana wedi min ayakula to ngomong sapa sungguh ilmu mankulamura itu pameran Imam Syafi'i dawuh barang setengah dari pangribu setan seseorang meninggalkan amal karena takut bilang ini orang pamer. Jadi termasuk setan itu berhasil mengridu manusia, Allah, ya, menggoda manusia dengan meninggalkan sebuah amalan yang berdasar wedi lek ra iso nglakoni. Jadi wong mau serkas nyantri ini setan pun ngoten niku modele. Lekas arep gelem mondok, lekas arep gelem nyantri ning on air wis pemikirane iki wis rono. Karena apa nggih? Diomongi setan itu mang, aja ritek, aja melok ngaji ritek yo tak omongi sampean. Sampeyan kalau ngaji kira rasane nyanyi malah karo-karuan ya. Tarkul amal khaufan apa tarkul amal khaufan min ayakulan nasu innahu lamura'in wedi lak dari pamer kok aku arep ngene arep ibadah ngene arep ibadah ngono ki ra enak wis mantani wong pamer aku ki arep serban ngono ki lho kok wedi to dadi piye nek ngono serban kok wedi jalan tanggoku wala pamer ndak ngono serbanan kaya kiai-kiai. Ora kiai ada nyari yang ngono to. Jadi arep gawe serban niku wong gak sida. Padahal sering kula aturaken bahwa tarkul amali li ajlin nasir yaun ninggalno amal krana arah menungso kuwi wis oleh dosa riya. Ngoten wis oleh dosa riya padahal mek dikentek. Bismillahirrahmanirrahim. Ali anna tadhiral amali min nazati syaitan krasa temene bersih ngamo nucaken amal min nazati syaitan sangka godane syaitan ngersi amal sangka godane syaitan bil kuliyati was kabeh iku mu'tazirun kang angel. Memang dinyatakan dalam kitab sini terselamatkannya seseorang dari pengerit syaitan tapi ora kok gampang. Iso lepas sangka pengerit setan itu mboten gampang, apalagi dia membersihkan diri nyucekno ngamale sangka budaya setan sulit. Kalau penjenengan rantai guru sejati memang sulit untuk menghindarkan pangribunya setan itu sulit bukan main. Makanya berkali-kali saya ceritakan bahwa
ketika Nabi Yusuf mau diperkosa oleh Zulaikha itu. Karena Nabi Yusuf mempunyai guru waroset yang namanya Nabi Yakub alaihissalam. Rumangsane beliau, Nabi Yakub ketika dia dikejar-kejar oleh siapa? Zulaikha, rumangsa Yusuf di pintu-pintu, di angin-angin pintu rumah itu, kata beliau, bapaknya nongkrong ning kono. Sehingga dia tidak berani betul untuk melakukan kemaksiatan. Mungkin tidak berani betul untuk menjalani kemaksiatan. Bila dadal kambine nyapa sementing ra maksiat. Angel be make angel. Falau waqafna al-ibadata 'ala al-kamali wa ta'azzara al-istighalu bi syai'in min al-ibadat. Falau waqafna mongkolamun kandhe sampai al-ibadah 'ala al-kamali sampai kesempurnaan. Apabila aku berhenti ibadah untuk mendapatkan kesempurnaan, li ta'adzu istighal krana angel ketungkul kan suci-suci minal ibadah kata mengkono ta'azzur iku yujibun nekakan aku ora nganggur karena takut akan godanya setan ini jadi seorang di pengangguran bakulan yang wedi kok payu ora jeneng ora tau bakul mesti diantui ae perasaane arep bakulan golek ora badhe piye bakulan ora piye bakal wis ngoten mawon lho angel lepas saka nambine pangridu setan payu ora payu nang Gusti Allah kata rezeki percaya payu ngono ngetine kan yo enteng. Tapi sebelum pemikiran ngono dhisik durung melangkah menghakimi sendiri, sebelum kita melangkah menghakimi apa yang jadi beban kita, lah niki mboten apik untuk orang beragama. Termasuk harga dagang kok dagang kok aku piye payu ora padha kali ngoten niku. Dan itu sulit untuk terlepaskan dari hati manusia ketika jadi digoda setan seperti itu. Ketika digoda timbullah pengangguran alati ya aksogor di syaitan yang mana ketika kamu sudah menjadi orang pengangguran sukses maka itu yang diharapkan setan lah orang pengangguran yang dirne itu jalur juga rantai yang dirne akhirnya timbul nyolong timbul wani ngerampok timbul wani jambret dan sebagainya. Memang itu tujuan tertinggi oleh setan apabila manusia tadi sudah bisa terlepas dari namanya menjalankan ibadah dengan sempurna. Walidha kono-kono mazkur kala dawatuhum siru ilallahi murajan. Siru lumaku sira kabeh ilallahi mare Allah murajan alih biar murajan wa makasiran korasirul makasir kabeh ilallahi maring Allah maring arajan halih apa nggih urusan munggah niki arajan niki munggah. Wa mukasiranan wong kang mecah halung gegere. Wa qalan dawu sawal Imam Asy-Syafi'i. Mbak Suji Rahayu Famil dimut nggih? Sampun kula atasipun. Wa qala dawu sawal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu man ta'allama al-Qur'an 'azzamat qimatuhu wa man ta'allama al-fiqha nabula qadruhu wa man kataba al-haditsa qawiyat hujjatuhu.
Imam Syafi'i dawuh man sapane wong ta'allama kang belajar sopan Al-Qur'an ing Qur'an azamat mongko agung apa qimatuhu aji kertane man. Artinya bukan kok regane apa niku mboten. Dadi wong iki agung regane iki larang regane gede regane maksude derajat dhuwur ning ngersane Allah. Wong sing belajar Al-Qur'an man ta'allama Al-Qur'ana azamat qimatuhu. Hadis itu man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik orang adalah yang belajar ilmu Quran dan mengajarkan Al-Qur'an. Lah iki ana wong belajar Al-Qur'an Allah qimatu larang regane, wong ngapal Quran larang regane. Wa man ta'allama al-fiqha nabula qadruhu. Barang siapa yang belajar fikih agung pangkate, agung derajate. Apa qadruhu pangkate man atau derajate man. Wa man katabal haditsa barang siapa yang menulis hadis awiyat wa hujjatu hujaiman. Kalau orang sebagai penulis hadis maka orang ini akan kuat hujahnya dalam menyampaikan hal segala sesuatu ada hadisnya, menyampaikan hal sesuatu ada dasarnya. Soalnya darani qawiyat hujjatuhu diajarni kuat hujahnya apabila sebagai penulis hadis. Wa man ta'allama al-hisaba barang siapa yang belajar ilmu hisab jazila mongko agung apa ra'yu pendapat man. Wa man lan ta'allama kang belajar sunnah arabiyah ing bahasa Arab roko mongko tipis apa tabuhu atake man. Wa man lan sapane wong lam yasun kang ora ngreksa sapa man nafsa dhewe man lam yang fa mongko ora manfaati ing man apa ilmu awak ilmune man. Nah niki sing paling bagus sing kari ini. Jadi kalau seseorang tidak bisa menjaga dirinya sendiri maka tidak ada manfaat ilmunya. Man lam yasun li nafsi man lam yasun nafsahu lam tanfa'hu ilmuhu maka ilmunya tidak akan memberikan manfaat kepadanya apabila seseorang tidak bisa menjaga dirinya sendiri. Maksudnya piye lho Pak Joko awake dhewe ya menjaga diri untuk tidak melakukan hal-hal yang dilarang Allah Subhanahu wa taala, menjaga diri dari kesalahan, menjaga diri dari perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Imam Syafi'i orang yang seperti ini tidak akan pernah bisa mendapatkan kemanfaatan ilmunya apabila dia bisa menjaga dirinya sendiri. Karepe jaga awake dhewe iki meletakkan diri sesuai dengan porsinya, ngoten. Lah istilah ustaz iki ya omong saomong ngati-ngati. Ngoten iki lho maksude ngreksa awake dhewe iki ngono kuwi. Sekirane ora pantes aja diomongne. Ngoten niku jenenge ngreksa awake dhewe. Sekirane penggawean sing dilarang agama, ngoten niku dhewe sudah wani nyanyi. Iya, monggo. Boten iso jaga awake dhewe maka tidak ada ilmunya tidak bermanfaat. Maka ilmu yang bermanfaat itu akan mampu menjaga seseorang dari hal-hal yang dilarang oleh Allah. Mampu menjaga seseorang untuk mendapatkan hal-hal yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenenge manfaatnya ilmu. Yo mbok delalah. Lek wong ilmune manfaat iki delalah eneng sebab ini. Ya, sebab untuk mendapatkan kebaikan itu ada aja. Nah, yang penting jaga dirimu, ku anfusakum wa ahlikum naro, berarti jaga awakmu dan keluargamu. Ketika keluarga pun bisa menjaga diri kita sendiri, menjaga keluarga kita sendiri, itu adalah tanda bahwa ilmu kita akan bermanfaat. Tapi lek mboten, ya berarti ilmu kita tidak bisa menghantarkan keluarga kita menjadi orang yang baik, tidak bisa menghantarkan keluarga kita menjadi orang yang mendapatkan keberuntungan. Jadi, jenenge tidak apik. Intaha wastawa kaul wal maqdara bi adzam maqala kang kaping 4 wal isna 20 berarti 24
Ngan Muhammad bin Ahmad Tinarito sang Muhammad bin Ahmad rahimahullah rahimahukum lasin Muhammad bin Ahmad sapa Allah fi qalillah Allah jalla wa sayyidan wa hasuran wa sayyidan lan dadi Gusti wa hasuran dadi wong kang akeh nyegai aila yurghabu tegese ora den senengi apa finisai ing dalem pira-pira wadon lali ajzin krana ora apes dan liman isahwati krana balik krana nyegah sahwate fakot mongkot dawe Muhammad bin Ahmad Allah fi qouli azza wa jalla wa sayyidan wa hasura wa sayyidan wa hasura di endawno dawe Allah Muhammad bin Ahmad niki atur dawe Allah wa sayyidan wa hasura wa sayyidan lan dadi Gusti wa hasura lan dadi wong kang akeh nyedae ai layar ghabu fin nisa aja demen karo pira-pira wadon ora demen saking wong wae dalem pira wadon lali adzin ora kono apes kindak bali manisawati fakta aku karo ngayun ndak tenan karo ndak demen lho seto ndak demen karo wong ayu iki masalahe apa eneng wong lanang ora demen karo wong ayu siji masalahe orang duwe sehingga tidak berani untuk mendekati wong ayu iso ora demen orang wedok ora demene ing dalem apa mergo ora ganteng ora payu ora wedok ayu di sini ndak layar gaw fin nisa lali ajzin bali man syahwati faqat ora kok aku mergo ora mampu ndak tapi aku menjadi perempuan itu karena apa karena untuk menolak syahwat wa nabiyan lan dadi nabi minas sholihin saungkang para saleh kabeh ai asyikh tegese syekh ai asyikh Muhammad zakaru to sapa zakaru to Allah sayyidana ing Gusti kita rupane Yahya alaihi salam sayyidan halil Gusti wa sayyidina Yahya iku abdu kana Allah ta'ala mawzu Allah in ana nabi kuwi ana karana nabi kala di ana iku ghaliban ngalahake al-arbati asya ing perkara Sayyidina Yahya sayyidan huwa abduhu li annahu kana ghaliban al-arbati asya alal hawa rupane ngalahkan nafsu wala iblis wala lisan wala kodene mureng-mureng iki ngalahne patang perkara sangka hawa nafsu sangka iblis sangka lisan sangka godhog kapan patang perkara niki kula sampean dadi wong sing selamat ya selamat tapi lek patang perkara iki ora selamat ora iso njaga nafsune ora senjaga napa iblise ora senjaga ucapane ora senjaga muring-muringe iku bahaya dadi wong iki aja ngono dadi wong iki bisa menaklukkan hawa nafsunya lah wong sing tengere naklukne hawa nafsune yo ngeten iki wae tidak nuruti hawa nafsu tidak nuruti kekaroan iblis dan tidak menuruti kehendak lesannya dan tidak menuruti karena kegodokannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu tema kelakang ping selawe wal isra 5 wal isra 20 ikungan Ali tunarung Ali radhiyallahu anhu wa karama mulya Allah wa jalla Ali la yazalu dinu wa dunya qaimaini la yazalu ralim salim sarabad dinu agama wa dunya qaimaini jumeneng karone
ala zahira ini ing atase pertelo karone madamat selagine langgeng apa arba'atu asya apa wae perkara dari Sayyidina Ali ora bakal lingsir apa aku melan dosa kang sik jumeneng karone selama madamat arba'atu madamat selagine ana apa arba'atu asya apa perkara ya, dunia agama ora bakal hancur selama masih ada 4 orang. Fama mongko utawi iku mamasdariyah dzarfiyah. Wada mulan lafaz dama iku tampurna di makna bagia kanggo makna bagia. Madama siji madamal agniya la yabkhaluna bima khawnahu dunya agama ora bakal hancur selama ana 4 perkara iki. Siji selama iki enek wong sugih sing ora bakhil. Madamal agniya la yabkhaluna bima khawilu bima lan perkara khawilu kang den paringi sapa agniya. Selama orang-orang kaya tidak pernah bakhil dengan setiap apa yang diberikan Allah kepadanya. Selama orang-orang itu tidak ada yang bakhil, dunia ini lancar aman naik. Selama dunia agama iso berdiri tegak, selama masih ada orang yang tidak adanya orang yang bakhil. Tapi lek eneng wong kok bakhil bahkan sak negara kok bakhil kabeh. Oh iya, mesti hancurnya negara ini mesti hancur. Karena apa? Karena ya tadi tidak ada orang yang apa? Dimang layar naona dimang. Lah hilang itu semua untuk madama agniya la yabkhalna bima khawilu selama orang kaya tidak bakhil dengan apa yang diberikan Allah kepadanya. Lafaz khawilu bil bina'i lil majhul, kalau bina majhul ay la yamnauna min itaisail mimma atahullahu taala wa lam yamnauna al wajib alaihim. Karepe wong sugih nolak wong bakhil kuwi karepe aja betul nolak sama pemberiane orang melarat atas apa yang diberikan Allah kepada mereka. Wala yunauna al-wajib alaihim, dan jangan mencegah sesuatu yang diwajibkan kepada ya bakhilun yaqtalun ya alna bakhilun jadi nekah wajib waya zakat perkobahnya lah itu zakat lali negara niku rekaman. Kapan wong sugih eling sing wong ora duwe, wong sugih eling karo zakate, nyaman bisa memenuhi kehidupan orang lain karena kepedulian orang-orang yang berani untuk berinfak dan berzakat. Dan saya ini tak omongno bahwa ketika kamu mendatangi seorang pengemis, kamu langsung mendapatkan dia dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, agama dunya ora bakal lingsir. Lek kapan yang kedua? Madama al ulama ya'maluna bima alimu. Selama masih ada ulama yang menjalankan ilmunya, pesto agama tetap jejeg. Dunia pun juga jejeg. Apabila pemegang agama ini mengamalkan ilmu daripada agama, damal ulama ya'maluna bima amilu bima alimu bima alima ya. Bima alimu ya benar. Al ulama ya'maluna bima alimu minal amri wan nahi. Sing perintah, sing diperintahne apa, sing dicegah apa, sing diperintah iso nyanyi, sing dicegah ya iso meninggalkan. Selama jeneng ulama sing kaya ngene, dunya agama mboten badhe lucer. Tenang ae. Selama masih ada orang
amila bima alimu, amila bima alima atau amilu bima alimu, ya malah bima alimu, maka agama dan dunia ini akan tegak berdiri. Tapi ketika dikendalikan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab, mengenai dunia ketika salah dikuasakan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab, itu bahaya. Dilakukan untuk tidak menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, selama ana ulama sing cek ngamalno ilmune, tenang ae, agama akan tegak berdiri. Wa ma tamal juhala la yastakbiruna amma lam ya'malu wa ya'lamu. Yang ketiga, agama dan dunia ini tidak akan pernah lingsir selama orang-orang bodoh. Madamal juhala'u la yastakbiruna amma lam ya'lamu, tidak sombong dari apa yang tidak ketahui. Wong bodoh kok sombong, wong bodoh kok itai itu diguyu wong. Ya. Jadi ana wong bodoh kok itai itu diguyu wong. Wong bodoh ora rumah tani bodoh, malah dia menyombongkan karena kebodohannya. Jadi iki betul-betul benar. Nek modele wong bodoh padha ngene, tapi bodoh kok pinter lho wong modele. Wah, ora ngajinya. Padha ae sing ngaji karo ora padha ae. Alasane ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Badane dirang. Madamal juhala la yastakbir, wong sombong, wong bodoh ora padha nyombongkan dari apa yang dia tidak ketahui. Orang ngerti nyombong nembok. Modele wong bodoh tapi ora ngerti lak dhek bodoh nuwun kata. Ai la yuriduna ra padha mengo sapa juhala. Wala yamtani unara nyegal juhala min ta'allumi ma saking belajar ilmu lam ya'lamu kang ora nglakoni apa andi mang lam ya'lamu kang ora padha ngerteni sapa juhala. Dadi nyegane gone perkara ya nauna min ta'allumi ma lam ya'lamu, mencegah dari apa yang dipelajari sedangkan dia tidak tahu. Wajah sinau dia ra gelem, tapi dia kamu ora ngerti sinau nek perkara itu. Yang keempat, lamata mal fuqara la yabiuna akhiratahum fi dunyahum. Yang keempat, dunia agama akan tetap bisa kokoh selama orang fakir tidak menjual agamanya dengan akhiratnya dengan duniawi. Pada orang-orang yang masih lemah keimanannya, didatangi kaum-kaum sesat itu, pinter ya ngomongnya pinter banget. Yang apa? Yang mampu untuk membawa seseorang itu tidak sampai pada ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang keempat, selama orang fakir tidak menjual akhiratnya untuk agamanya, ai madamu la yatrakuna dina di dunia, tidak akan pernah meninggalkan dunia karena hanya untuk mendapatkan duniawi. Dan ini penyakitnya menungso ya usume teng mriki. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sadisatu wal isra ta maqalah sing kaping 26 dengan Nabi dinar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Nabi qala dari Nabi innallaha ta'ala yahtaju yaumal qiyamati bi arba'ati anfusin. Ini sering dilaturakan demikian. Innallaha sabana Allah ta'ala malaiku yahtaju gawe hujjah sapa Allah yaumal qiyamati dina kiamat arba'ati anfusin kelawan para pura-pura awaan ya sing bisa jenggedung utawa wangal arba'ati ajnasin ing atase pira papat kala sulit nasal menungso.
bahwa Allah nanti di hari kiamat akan mendirikan hujjah. Allah mengangkat orang-orang yang dijadikan hujjah oleh Allah untuk menjawab alasan manusia untuk tidak ibadah. Saya sering pelajarakan ini kalau itu. Jadi uang itu besok bodoh alasan nyapa orang ini. Mereka punya alasan, sehingga alasan-alasan itu akan dibantah, akan dimentahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui 4 hujjah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, hujjahnya Allah dari satu manusia untuk jenis yang lain. Fayatajullahu azim alal agniya bi Sulaiman bin Daud. Yang pertama, Allah akan menggunakan Sulaiman bin Daud sebagai hujjah untuk orang-orang yang kaya di dunia ini. Karena banyak alasan nanti orang-orang kaya ini, kenapa kamu tidak ibadah? Alasannya eneng, yang sugih niku salah sampean Gusti lho. Malah nyalahno Gusti Allah. Ya salah sampean to Gusti, wong bondo akeh aku yo ngene iki malah ribet. Dajal sampean dhewe ning zaman aku yang dunya ora kok ibadah akeh ngene, aku ibadah mesti ya jenak. Lah gara-gara mengke bondo akeh aku malah alasan rasa ibadah, sehingga Allah akan datangkan Sulaiman bin Daud menyikapi hamba-hamba yang berhujjah karena kekayaannya ketika ditanyakan ibadahnya alasannya bersuci. Kenapa orang ibadah sing rusuk, tak cukup ibadahmu, tak cukup uripmu. Alasannya lah pripun nyantukan iki wong sugih lho Gusti. Aman yo dhewe wong sugih iki wis ngono kae. Jadi aku serah semat ibadah, sehingga didatangkan Sulaiman dengan kekayaannya yang luar biasa. Kenyataan Sulaiman tidak pernah lepas dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaya kula kana ngucap jauh sapa Allah lahum maring agniya. 5 tarak lam taraktum al ibadah. Kena 5 taraktum al ibadah. 5 krana apa? Taraktum tinggal sira kabeh ibadah. Fa'in qalu ngucap sapa nas nahnu masguluna bil ambal wal bil mamlakah. Ketika dia menjawab, aku nonton Gusti, sama nyai sudah kalau sibuk ngurusi budak, sibuk ngurusi pondok kula, sehingga mencegah dengan adanya salat saya karena saya dibebani dengan kesibukan duniawi, sehingga saya tidak bisa untuk beribadah kepadamu. Maka ketika ada orang kaya yang berargumen seperti ini, maka Allah datangkan Sulaiman bin Daud yang kekayaannya melebihi kekayaan manusia dunia ini, namun dengan kekayaannya tidak akan merubah dalam kapasitasnya dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, Allah akan bikin hujjah lagi. Wa yahtajullahu ta'ala 'alal 'abidi bi Yusuf. Allah Ta'ala ya kalau kayak hujah sapa Allah Ta'ala 'alal 'abidi kaula rupane Yusuf. Tak aya kula kaya ngucap jauh sapa Allah maring Yusuf. Maring abid. 5 taraka ibadata. 5 kono apa taraktum ninggal sapa ibadah fa'in qalu mongko lamun ngucap sapa abid. Nahnu masguna bi khidmati sadatina. Nahnu ta kita masguna ketunggul kabeh bi khidmat sadatan khidmah nggone Gusti kita. Kenapa kamu kok ndak ibadah? Allah mempersiapkan Nabi sinten? Allah mempersiapkan Nabi Yusuf. Wong ngapunten Gusti kula mbiyen repot ibadah ya tuh nggih. Mengabekti wala bendoro, ngabekti nggone majikan, terus kula kali ibadah. Qala Allah ta'ala hum abdi Yusuf tahta tahta aziz Misra.
Kaula kurbane Yusuf iku tahta Aziz Misra bawahane Raja Mesir termasuk Zulaikha kan majikane. Lah nyatane Yusuf dadi pembantune Raja Mesir, tapi lam tawam ra'atu lan bojone Aziz tahta Aziz Misra ngoten nggih. Di bawah Raja Aziz Mesir sana dan istrinya. Wa tusulkulam yatruk ora tinggal sama Yusuf al-ibadah ibadah. Kamu tahu enggak Nabi Yusuf itu di bawah naungan seorang raja di tanah Mesir sana, yang ketepaan di situ Raja Mesir, Raja Aziz itu odik tapi tak enak, mungkin dia bojo tapi yang nganggur bojone mergo odik tak enak sehingga bareng Zulaikha rowo ganteng jenenge Yusuf dasarnya dibojo kaya ngono ki dia tertarik. Tapi khidmatnya Yusuf pada Raja Aziz dan istrinya tidak mengurangi di dalam kualitas ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikasih ucap ya. Yang berikutnya wayahtajullahu ta'ala 'alal marda. Allah mempersiapkan hujah bagi orang-orang yang sakit dengan siapa? Bi Ayub, Nabi Ayub alaihissalam. Ayakula kata dawuh maring marda, wong lara lima ta ibadah ta wong lara. Kenapa? Karena apa kau tinggalkan ibadah? Qalu padha jamardo nahnu masbuluna bi khair nahnu mardo ngapunten Kanjeng Gusti kula niki ya wong lara ya lara kula niki kapan lara panu ngoten ya ora iso maca Quran lara panu ae lho ayo mboten kuat Allah dawuh lahum maring mardo abdi Ayub abdi utawi kawula ingsun Ayub rupane Ayub iku marodun loro marodun kelawan loro sajen kang banget lho ndak loromu lho Kang ora sepira dibanding lorone kawula aku jenenge Ayub loro banget Ayub kuwi tapi sakit yang begitu dahsyatnya tidak pernah menjadi penghalang untuk jadi sebab beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan punya kekuatan apa-apa nanti hujah. Kalau yang dunia pinter merkep ngomong, sok nalika ditanya alasanmu pasti tidak ada yang mampu untuk menjawab alasan Allah bahwa kita harus hidup sekian, harus dengan begini, namun dan sesuai dengan porsinya masing-masing, maka dia akan didatangkan hujah sesuai dengan porsinya. Makanya Allah gaya Nabi melarat, gaya Nabi sugih, gaya Nabi ganteng untuk hujah. Bahwa saya bikulam ya terbuat tinggal sopo ayo kalau ibadah tak ibadah walaupun lorong teman diusir soal masyarakatnya nabi diusir mereka penyakitnya gatel bosok borok mambu kabeh diusir pakai apa penyakitnya Nabi Ayub yang berbahaya menurut masyarakat diusir agak urip hidup di alasan. Wayah tajunan gawe hujah sapa Allah taala al fuqara ing orang fakir bi Isa kelawan Nabi Isa dan ini bener eman teman wong selarat orang ibadah eman teman wong selarat orang ibadah Nabi Isa melarat ya ibadah Nabi Isa melarat ya ibadah Nabi Isa ragu mahal ditucu ragu anak hotel Nabi sing melarat tinggalnya di gunung sebuah goa panganane luru suket tenggone regalan di pangan suket di luru sakit melaratnya Nabi Isa. Ada yang tidak mau mengakui ini Nabi Isa ini Nabi yang melarat maka Allah mendirikan hujah untuk orang fakir yang Nabi Isa kaya pula kau yang mau ucap sapa dawuh sapa Allah maring fuqara lima taraktumul ibadah wong fakir kenapa kau meninggalkan ibadah fa'in qalu mongko lamun mengucap sapa fuqara nahnu masghulun bimasaqatil faqri ngapunten Gusti kita ini disibukkan dengan beratnya kefakiran
Mergo kula dituntut ekonomi akhire kula mari ngeten dituntut kali ekonomi kula niki ngeten. Akhirnya ini bagi alasannya Allah mengatakan qala abdi Isa afqaru man fil ardi. Nabi ku Isa ku tak omongi yo. Nabi ku Isa kuwi kawulaku sing paling termelarat di muka bumi ini. Tapi wa utawi Isa iku lam yamlik orang utawi Isa iku lam yamlik wa miliki saya ada di dunia dunya nabi ta dia apa Palai sama korano lagi Isa apa baitun omah wala malun bondo wala zaujatun ana di bojo. Dadi aneng wong ora duwe omah, ra duwe bondo, ra duwe bojo, wong larat. Nabi Isa ra duwe bojo, ra duwe anak, ra duwe omah. Wong tinggalnya di gua saja. Maka oleh Allah dikatakan Nabi Isa orang yang paling termar di dunia. Saiki lho. Jarang wong melarat ra duwe omah iki. Ya mulane goleki asnaf 8 niku sakniki wangelan tenan. Golek fakir miskin iki wangel tenan. Padha duwe omah yo apik-apik. Padha duwe sawah. Wong miskin iki kan lama wala kasba, wong fakir lama wala kasba ra di bondo, ra di penggayaan. Nah, sakniki lho padha duwe sawah ombo-ombo. Omahe gede pekarangane yo ombo. Malah doleh bantuan. Angel, makanya kemarin itu yang bikin susah guru-guru madrasah, bikin susah kiai-kiai madrasah, kiai-kiai desa, sekolah madrasah ini dikai SK. Harus didaftarne oleh SK ning negara. Nah, SK kon negara iki kok bisa menjadi penghalang seseorang untuk menerima zakat. Pamane kaya kula engko oleh SK kon negara, gajine 1 bulan 200.000. Nah kalau saya nanti sudah dapat SK, terus ora oleh nampa zakat. Karena bukan sabilillah saya, karena nama saya sudah terdaftar di Diwanul Murtazikah di Dewan Keuangan sana sudah terdapat nama data saja Ali Mujib dan SK upamane. Gajinya 1 bulan 200 loh. Gaji 200 itu radadi tapi menjadi sebab penghalang orang bisa mendapatkan zakat. Karena bukan sabilillah lagi, lah percuma. Lah niki pen diupayakan nih negara niki mbok arep piye iki modelnya niki. Jadi sebetulnya entah itu dari negara atau dari partai politik saya tidak tahu. Tapi sekarang gencer-gencernya guru-guru madrasah dijatah. Lah guru madrasah kuwi melibatkan kiai desa. Dan itu didata dan memang turun SK berarti namanya sudah terdaftar di Diwanul Murtazikah sana. Nah, ketika sudah terdaftar di Diwanul Murtazikah, maka dia tidak berhak menjadi sabilillah lagi. Guru agama SD, guru agama SMP itu bukan sabilillah itu karena dia sudah dapat SK dari negara. Lalu gajinya sumbut. Lah tak pikir lo guru madrasah, kiai desa sing ulang madrasah. Andai ada SK 1 bulan 200.000, orang kok zakat dia malah susah. Nah, di sini nih permasalahan yang harus kita luruskan. Maksudnya SK piye? Ketika SK ini memang menyatakan seorang guru madrasah sudah didata negara, diurusi negara, tapi ya standar toh, lah nyatu ngurusi ngai SK guru madrasah ki kaya guru-guru SMP, guru SD negeri kuwi lah kono gajine 8 juta, guru madrasah gajine 8 juta. Nah itu nanti andai tidak melakukan zakat tidak masalah. Ngoten niku. Ya, makanya ketika sudah dipersempit wong zakat malah bingung. Lah awake kan kena zakat ning kiai mbok zakati oleh. Dan itu dipastikan Anda tepat sasaran. Karena kalau kita mengacu kepada kefakiran seseorang, saiki golek wong fakir iki angel tenan. Sampeyan sak desane sampene lho golek wong fakir angel. Fakir sing paling fakir ning bumi kuwi ya Nabi Isa alaihi salam niku dan fakir kadek banget. Lamala wala lamala salahu baitun wala malun wala zaujatun. Orang duwe omah, ranti bondo, ranti bojo bisa. Alah. Dan udah pemelarat banget. Nabi Isa
Tapi bagaimana? Wa huwa lam yatruk al-ibadata, tetapi sekalipun Nabi Isa tidak punya rumah, tidak punya harta, tidak punya istri, tapi Nabi Isa tetap tidak pernah meninggalkan ibadah. 4 orang yang dijadikan hujjah oleh Allah ini, Allah wis ngerti besok wong tidak ditakoni kenapa orang ibadah, karena sering saya sampaikan beribu-ribu alasan untuk orang meninggalkan ibadah. Dan beribu-ribu alasan untuk orang tidak beribadah. Sehingga Allah sudah menyiapkan 4 jenis Nabi ini yang akan dijadikan hujjah oleh Allah sebagai pemecah apa? Sebagai apa ya? Sengging ngalahne lah, sebagai pengalah untuk hujah-hujah orang yang akan ditanya Allah, pasti alasannya ini. Wong sugih nyapa orang ibadah, lah ya Gusti lho Gusti. Nyatu ning donya lek kula wong sita ya donya rono-rono to. Ngu bebek, ngu pitik, ngu wedhus, ngu sapi, ngu lele, walah kula iki yang ribet, yang sugih ya alasan itu ya kaya sing melarat yo ngono lah, terus undi orang ibadah, lah dadi ibadah Gusti dituntut ekonomi untuk anak-anak, ngurusi untuk keluarga dia apa-apa mungkin di blog mati. Terus ane iki lho susum. Ana wong duwe dos kuwi kombi kuwi sing ngedos pari nang sawah niku. Ngono ki kaya luhur iki ya ora ada-aran lho. Padahal ku patok kutho sing wong sugih to. Ning kerja barang ki ya ora kok leren salat dhisik ki ya ndak. Ngono ya bablas, to mandang leren ki ya ora salat leren tok. Nah ini nanti dia akan ditegur oleh Allah, dan setiap tegurannya akan dijadikan hujah orang-orang yang hebat dalam nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Al-maqalatu sadi'atul isrun wallahu a'lam bissawab. Sedikit yang kita kaji, mudah-mudahan barokah manfaat kita semua yang hadir di aula di soal pada pagi hari ini. Mugi-mugi supaya mawon pikantuk barokah ilmu, pikantuk barokah guru, sehingga sedaya pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadrati ruhi hadratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi sabil kiram radhiyallahu wa dzurriyyati wa li baiti. Ila hadrati ruhi wa jasadi. Untuk asrofi hari ini mulai kerja di pelayaran, guys. Mungkin paringi lancar, kesehatan, keselamatan. Muhammad Jeffrey, semoga hidayah. Ibu Wasmi yang ada masalah dengan suaminya, apa ya masalah bojo mutong malah bojone nggih. Muga dipatekai ngono kok bojone luh dhewe. Misarah yang sudah 6 tahun tidak ada kabarnya. Ya Allah, Misarah. Di mana kamu? Misarah, la hadrati Misarah. Ibu Sudarmini yang mulai membuka usaha. Sudarmini udah pulang Indo kali ini nggih. Mugi-mugi paringi lancar, jadi rezeki yang barokah yang manfaat. Untuk Agus Irawan yang lagi skripsian, ya, paringi lancar skripsinya. Yang lagi sakit Mbah Maryam, Bapak Asmo, Ibu Siti Nurul, Ibu Maslika, Ibu Kasmi, Bapak Saifuddin, Aulia Safira, Ibu Nuira, Ibu Ira, Ibu Wasmi, Bapak Semin, Ibu Salbiah, Titi Lahiri, Kuwati Dinti Sandi Mulya. Mugi-mugi Allah paring pangapura sedaya kelepatane, Allah paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan, Allah angkat penyakitnya. Yang meninggal dunia Ibu Hajah Sriwati dan Mbah Mujiem dan Ibu Sukati, mugi-mugi dikontabi Allah sedaya amal kesairane dipun ngapura sedaya kelepatane nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'arahad li qulubina wa abdanina wa salamati wa lafiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa badanan 'alal bala'i sabira. Waladan solihah ya Allah, waladan solihan, wasolihat wa ilman, ya wa amalan maqbulah, wa rizqan halalan tayyiban, baraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Siratal an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semantan nih kasih dilaporkan. Tutup Pak. Iki tutup ya. Banyak kok ramu niku suwi. Mas suwi ramu ini. Oh. Ngaten mawon mugi-mugi dan barokah manfaatipun sedaya berpaling pangapunten buat kula tancap nggih kula niki semaan dua wingking niki. Ngapunten kata nanti siang kita hadir di keluarga besar Saadah, ada tasyakuran di sana nggih. Boten repot saged hadir di keluarga Saadah nanti siang nggih. Malamnya insyaallah di sana insyaallah nggih. Mungkin mekaten langkung pangapunten boten tancap dari nggih kula repot banget jadwal hari ini nggih. Kita langkung mekaten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.